Okay. Navindray koa zegny atsika. Sorako zegny anao mbala nagnaraka trany agnatin'ny programme ty ato, mbala niavanao tery ty temps zegny ty andegna zava fiaignana zegny aminao zegny. Donc zegny izy ka mbala voalohany anao zao ty agnatin'ny programme ty ato, atokisiko anao fotony vogno zegny anao magnaraka za ary tiako anao andrasako fonao azadigna miactiver notification anao fotony za hato zegny za toujours mirasa fo amin'ny raha mba hazono amin'ny raha tsy karitry amin'ny fiaignana zegny. Donc zegny izy koa anao zegny anao zao ty mitandregny zao ty maregny feon-draha zegny ambadimbadika agny araka ny raha fivolanako zegny tsaratsara kokoa zegny anao magnano casque zegny mba miala ilan'olo maro fotony raha andezavako aminao ty zegny tsy dia raha maro olo magnazava izy amin'ny fiaignana. Mety à l'école zegny anao tsisy olo andegna zava izy aminao ampianaragna zegny. Mety koa zegny na ery ray aman-dreninao aza mety tsy dia andegna zavy raha ty aminao. Ke za zao ty zegny nentin'ny voalohany fotokisa antegna ary nagnova fomba fisaignana zegny ataoko fa maro zegny atsika agny mila raha karakara ty zegny ataoko fa agnisan'ny raha mba ilaigna zegny raha karaha ty amin'ny fiaignana de nanetry-tegna zegny za tsy magnino agnazavako raha mba azono anao makasiky ny fiaignana zegny satria izy eto zegny makasiky ny fahasalamagna, fitiavagna, vola. Aveo zegny tsaratsara aminao zegny izy koa anao zao ty zegny agnisan'ny olo tsy dia mba mila vola zegny tsaratsara aminao zegny miala agnatin'ny vidéo ty. Fotony zegny vidéo ty zegny nicréegna ho antsika jiaby zegny magnaraka tsy tapaka ary tagnatin'ny programme foron'ny tery ty temps ato zegny makasiky ny fahasalamagna, makasiky ny fiaignana ary makasiky ny vola zegny. Développement personnel zegny nintsika eto zegny ke tiako za manonga, tiako anao manonga, andrasako fonao izy ka fa vogno zegny anao fa izy atsika let's go! Voalohany zegny titre vidéo ntsika ty boka karakory zegny atao magnova tantaram-piaignana zegny. Magnova tantaram-piaignana zegny satria mety nisy raha zegny dinintsika tamin'ny taloha tagny jusqu'à am'zao ty zegny izy koa fa nandeha zegny ny fotoana maromaro mety mbala tsy takatra antsika zegny. Donc zegny i leçon ty zegny nitsoahigny avy tagnatin'ny fampianaragny Oprah Winfrey satria araka ny raha novolagny zegny atokisako fa atsika jiaby zao ty volagniny mila fiaignana tsara. Atsika jiaby zao ty na za na anao mizahazaha zao ty zegny mila fiaignana tsara zegny atsika jiaby zao ty. Donc zegny izy ka vognona anao fa izy atsika karakory zegny atao magnova ny tantaram-piaignana zegny araka ny tianao ampomboagna fiaignananao zegny. Guess what? You was born with greatness, but you are not destined for greatness. Ino man raha tiako volagna zegny. You was born with greatness. Izy koa anao zegny izy ka fa teraka igny nambelan-Jagnahary, nambelan'Andriamanitra ho anao ny zavadrehetra ho anao mba hanjaka amin'ny tany ty zegny. Fa kanefa zegny noho ny zavatra tsy aboenao ihany zegny andeha animba anao amin'ny fiaignananao zegny. Donc zegny manomboka eto zegny tsaratsara kokoa zegny ny iasanao agnatin'ny subconscient zegny le partie le tsy tontotry agnatin'ny raha ty ato. Donc zegny manomboka anao zao ty zegny mamorogny tantara vaovao zegny iasa atoka anao agnatin'ny subconscient fotony izy koa anao zegny fa navita fianaragna nandalo fianaragna tamin'ny toeragna isan-karazany namonjy séminaire anao tamin'ny toeragna isan-karazany na makiboka anao isan-karazany nefa jusqu'à am'zao ty zegny anao tsy mety nahazo le raha tianao zegny ataoko fa mbala tokony hianatra ndraiky anao tokony misy raha raiky zegny mbala azonao ono findrindra makasiky ny développement personnel makasiky ny raha ilainao makasiky ny vatagnanao saigninao ary ny fagnanao zegny. Ke noho ny antony zegny agnazavantsika hoe ny subconscient zegny ilaintsika raha zegny mafantatra tsara hoe ny 95% zegny agnatin'ny subconscient zegny. Donc zegny agnatin'ny subconscient zegny ientitsika agnova ny tantara mpiaignana zegny agnatin'ny subconscient miasa agnatin'ny subconscient. Ce qui dit eto zegny mivolagna hoe subconscient zegny mivolagna makasiky ny tsolonagna ndraiky ny tsy tsolonagna amin'ny fiaignana zegny. Tsolonagna ndraiky tsy tsolonagna agnaty ato hoe raha zegny. Donc zegny
ny fiasanao agnatin'ny subconscient zomany zegny fagnanaovanao répétition zegny amin'ny raha araiky na koa hoe hypnosis amin'ny raha araiky zegny atonga ny tantaram-piaignanao iova zegny. Donc zegny izy eto zegny tsaratsara kokoa zegny alainao olo zegny ny tantaram-piaignanao taminanao mbalaelo zegny. Taminanao mbalaelo zegny mety nisy raha zegny tianao, mety misy raha zegny ny imaginenao tamin'ny fotoana igny. Nisy raha zegny ny imaginenao tamin'ny fotoana taminanao mbalaelo igny zegny. Fa kanefa zegny nony zavanisy na koa hoe etraketraka ny natiora zegny jusqu'am'izao zegny le raha mety mbala tsy azonao zegny. Donc zegny ilainao zegny ny fanoratanao ny fiaignanao na tamin'ny tsara na koa tamin'ny ratsy zegny. Donc zegny amin'ny tsara zegny bazintsika agnatin'ny programme ty zegny. Atsika mibase agnatin'ny tsara zegny. Donc zegny tsaratsara kokoa zegny ny ahaizanao ino raha tsara tianao nanomboka taminanao mbalaelo zegny. Nanomboka anao tamin'ny mbalaelo zegny nisy raha zegny raha tsara tianao. Fa kanefa zegny fort probable zegny ny raha ratsy zegny regny sofigninao na tetitetika. Okay? Tagnatin'ny raha zay zegny ny raha raiky mipody zegny igny natao hoe répétition ary eo zegny ny subconscient zomany le partie tsy tontotry petraka zegny. Donc zegny tsaratsara lainao hono zegny hoe ino ny raha regninao nanomboka anao mbala tamin'ny fahazazagnanao ndraiky jusqu'à jour ty zegny ino ny raha regninao fôtony i raha zegny ny mipodipody tagnatin'ny subconscient zomany le partie tsy tontotry zegny jusqu'am'izao ty zegny tsara zegny angalanao cahier anoratanao hoe ity zegny raha matetiky regniko magnoloagna ny raha tiako zegny. Ohatra zao vola, alaintsika exemple zegny hoe vola zegny. Vola tsy maniram-bodika akazo, sarotry mitady vola. Izay zegny lasa fonoagnanao zegny nipetraka agnatin'ny subconscient zomandinao hoe sarotry ny mitady vola. De lasa fonoagna zegny de hitanao fa hoe lasa sarotry zegny mitady vola. Karaha zay zegny ny raha matetiky regninao zegny igny zegny entinao manotry tantaram-piaignanao zegny. Ny raha matetiky regninao zegny tsara sa ratsy mila avanao hoe igny ny tsara igny ny ratsy. Donc zegny tsy ilaigna zegny ny fivolagnanao le ratsy, tsy ilaigna ny fivolagnanao ile ratsy fôtony antony zegny izy koa zegny anao mivolagna raha ratsy fo zegny amin'ny fiaignana hoe ity tsy laiko ito hoe tsy tiako amin'ny fotoana zay zegny mimpodimpody agnatin'ny subconscient zomandinao zegny raha zegny amin'ny fotoana zay. Donc zegny tsy de ilaigna loatra zegny ny fivolagnanao le tsy tianao fa ile tianao zegny. Ile tianao tokony volagninao hoe ito hoe tiako ito hoe ndeha ataoko. Karaha zay zegny atao magnova ny tantara na fiaignana zegny mba atonganao zegny am'le tianao atongavagna zegny. Magnaraka zegny izy ka fa hitanao am'zegny zegny ito hoe ny tsara diny am'zegny zegny fiaignanao amin'izao ty zegny hoe diny am'zegny zegny karakôry zegny fiaignanaka amin'izao fotoana zao ty hoe moa ve takako ve le tanjogny jiaby napetrako tamin'ny fahazazagna tary le nivinivinaiko le ninofisako igny. Zay zegny fagnontaniagna apetrakanao amin'izao ty zegny hoe takako ve le raha jiaby ninofisako tamin'ny fahazazagnanaka igny sa mbala tsy takatra zegny. Donc zegny izy ka mbala tsy takatra zegny ilay subconscient zomandinao koa zegny ny fahalalagna hoe igny ny fa takatra igny ny mbala tsy takatra zegny. Satria subconscient zomandintsika zegny mitady le raison fanagnino why you need that. Fanagnino anao mila raha ilainao izy fanagnino andeha atao ino zay zegny mila fantatra agnatin'ny subconscient zomandy zegny. De miezaka zegny anao mamantatra hoe igny hoe ny fahazo araiky ty hoe mbala tsy azo na koa hoe igny ny liste le mbala tsy azo zegny. Donc zegny izy ka fa hitanao am'zegny zegny igny avy am'zegny zegny miezaka zegny anao mamboly fahazaragna isaka amin'ny mandrainy na koa hoe isaka amin'ny ariva zegny manoratra ny tantaram-piaignanao karaha olo nandefa lettre d'amour taminao tam voalohany nisy olo nandefa lettre taminao de nisy émotion zegny anao tamin'ny fotoana igny. Voalohany anao nianatra fitiavagna nisy olo mety tamin'ny andra zay
tamin'andro taloha dao teo amintsika zao ty boka efa malaza ny Facebook de manoatra texte fo amin'ny Facebook fa izy koa anao zegny mba niaigny tagnatiny fandofasagna lettre d'amour ilaigna zegny ny fanoratanao ny tantaram-piaignanao ataonao karaha ohatry le olona ndefa lettre d'amour taminao tamin'ny voalohany igny de imagine amin'izegny zegny le émotion nao tamin'ny fotoana igny hoe tianao ave le raha nosoratantao sa tsy tianao donc zegny izy ka tianao zegny le raha nosoratantao zegny ataonao karaha igny koa zegny manoratra ny tantaram-piaignanao amin'izy io ty zegny soratanao hoe anao zegny manoratra izy eo fazaragna isaka mandrainy na koa hoe isaka hariva ino ma ny antony zegny agnanaovagna izy isaka mandrainy ndraiky isaka hariva antony zegny izy koa zegny anao amin'ny mandrainy mifômandry igny zegny araka ny raha fivolako ampodiko ndraiky koa zegny le state of mind-ntsika zegny le wave mind-ntsika zegny le onja agnatin'ny raha tiato zegny agnatin'ny alpha zegny donc zegny sekidy agnatin'ny alpha zegny izy amin'ny fotoana igny le raha ampidirinao ao zegny midriky agnaty ato ary anjary réalité zegny aveo zegny le raha imaginenao zegny amin'ny mandrainy ndraiky amin'ny hariva zegny hariva ny atao hoe feta de ilaigna koa zegny ampidiranao le histoire le tantara zegny agnatin'ny iraha ty ato fa anao mitsabo izy zegny soratanao ohatry le olona ndefa lettre d'amour taminao igny zegny hoe ohatra zio ty ho an'ny titan de manoratra amin'izegny zegny anao ile raha tianao jiaby mbala tsy azonao zegny soratanao eo supposenao zegny karaha ilalahy nandefa lettre taminao igny zegny izy io na koa hoe supposenao karaha iviavy le nandefa lettre taminao nivolagna fa hoe tiako anao tamin'ny fotoana igny zegny karaha zay zegny ataonao manoratra izy fa izy eo zegny mila soratinao amin'ny niany safe ny subconscient mind-ntsika zegny miasa iniany zay fo zegny ny raha eny subconscient mind-ntsika le partie le tsitsilonagna agnatin'ny raha ty ato iniany zegny de izy koa zegny tia hafaka zegny anao raha ohatra ka anao mpianatra zegny soratanao fa hoe efa mahafaka zegny anao zio ty soratanao ny tantara hoe efa mahafaka anao amin'izio ty izy koa zegny anao mitady vady soratanao fa hoe efa hitanao zegny le viavy donc zegny le critère le viavy tianao zegny soratanao eo mitovy le taratasy nazonao avy tamin'olo nandefa lettre d'amour taminao igny zegny karaha zay zegny ataonao mitsabo izy koa zegny tragno na hoe tany na hoe karazagna fomba fiainagna zegny tianao iahignana soratanao izy agnatin'ny lettre soratanao agnatin'ny journalinao zegny tsara zegny ny fanagnanao journal soratanao agnatin'ny journalinao zegny iniany safeny subconscient mind-ntsika zegny miasa agnatin'ny subconscient mind zegny de soratanao agnatin'ny journalinao ary ataonao amin'ny niany zegny miezaka zegny anao mamorogno ny tantara ohatra le tantara firegninao amin'ny fandaragny radio Madagasikara ohatra ny tantara firegninao amin'ny radio misy amin'ny tanàna misy anao mizahazaha zio ty zegny safe mety misy fandaragna tantara fitandrignesanao isaka hariva fa ny raha azoko honogno zegny tokony isaka hariva manomboky zio ty amin'izegny zegny anao mamorogno tantara anao manokana zegny de agnatin'ny anao mamorogno izy igny zegny ampiarahanao amina fréquence safe araka ny raha novolaniko zegny ny raha jiaby énergie angovo zegny agnatin'ny angovo zegny misy ny atao hoe émotion ohatra za zao ty zegny mivolagna aminao zao ty hoe mivolagna mafy zegny za ohatra pastera mivolagna mafy pastera à l'église mivolagna mafy mon père à l'église agnatin'ny fotoanan'izy mivolagna mafy igny zegny misy ny atao hoe émotion oa karaha mpampianatra à l'école mivolagna mafy zegny misy émotion
de ny fréquence vibration de mahatonga anao zegny iattracte ahazo le tantara nisoratinao zegny. Donc zegny tokony soratanao am'le atiavanao izy zegny, karaha le tantara fitandrignesanao iskariva na soit karaha le tantara regninao amina radio na lettre d'amour nalefan'olo taminao, anao tam'zigny zegny soit anao neloko, soit anao tam'zigny falifaly, fa izy eo zegny soratanao ho an'ny vatategnanao manokana zegny. De am'farany zegny mpandefa afaka zegny soratanao agnarananao, afaka zegny soratanao monsieur X na koa hoe mademoiselle Y zegny. De iazanao zegny micréer le tantara iskariva amin'le raha araiky tianao na koa hoe raha maromaro tianao. De iazanao zegny magnampodipody zigny safe ny subconscious mind zegny miasa through repetition. And as my teacher said that repetition is the mother skills. Don't forget about that. Repetition is the mother skills. Kila raha zegny tsabonao mimpodimpody de ho lasa voafenao le raha ary ho lasa iattractenao le raha ajanontsika eo izy ka mbala mila bebe kokoa zegny anao agnatin'ny programme karaha ty zegny. Isorako anao agnambela commentaire ambany amin'ny vidéo ty agnontany ino zegny ny raha mbala tsy azonao tamin'ny raha nazavaiko teo igny, ary isorako koa zegny anao irasa aminamanao agny, isorako anao agnamia zemo. Izy koa zegny anao mila vola mba tiegny fiainagna milamigny malakilaky zegny, voalohany ataoko fa ilainao zegny ny fahaizanao ny langue anglais, de ilainao am'zegny zegny ny lien ambelako miaraka amin'ny vidéo ty. Fotony ato zegny mpampianatra anakana mpianatra za, coach nakana mpianatra za, tsy haiko azovy coachinao zio ty, fa ao zegny misy coach andeha ampatsika jiaby nata za zio ty zegny nampiany ataoko fa fotoana zegny za zio ty agnampianao mizaha agnatin'ny programme ty ato. De tsy dia lien zegny ianara, izy koa zegny misy raha tokony mbala ianaragna, izy ka mbala tsy zegny atokisiko fa managna faharetigna zegny anao amin'ny tanjogno tianao takarigny, fa presque ny raha azoko onogno jiaby zegny tamin'ny vidéo ty niany. Karakory atao manoratra ny lalam-piainagna, karakory zegny atao magnova ny tantaram-piainagna, ataoko fa nikorany raha taminao izy teo igny. Izy ka mbala milanao magnarafonao mbala eto fo za mbala niavanao tery ty tanty magnaraka atsika magnano misimisy. Peace and love. Zay ary fa lasa atsika.